I have a dream that one day this nation will rise up. Felly Martin Luther King, MLK, a'i araith enwog hwnnw mae gennyf freuddwyd mis Awst 28, 1963. Tybed ydych chi erioed wedi ei ddarllen neu wedi ei weld. Mae'n araith arbennig o dda. Oherwydd mae MLK yn sôn am ddiwedd tylodi, lle bod pawb yn gallu cymryd rhan yn ei gymdeithas. Mae'n araith ffantastig a dweud y gwir. Ond nid America ydy hwn, ond Cymru, a dyn ni'n gwynebu sefyllfa gwbl wahanol. Un o'r heriau mwyaf yw ar ôl cyfyngiadau Covid yn dod ar ben. Brexit, sefyllfa gwbl newydd, cyfleoedd a heriau newydd i ni. Pa fath o Gymru fydd yn dod allan? Pa fath o wlad ydyn ni am weld yn y dyfodol? Beth sydd yn cysylltu ni a Dr King wrth gwrs yw yr hawl i bleidleisio. A dyna beth dwi am sôn heddi. Mae gyda fi y cyfle i fynegu fy llais. Mae gyda fi'r cyfle i wneud y gwahaniaeth. Felly y cwestiwn sydd yn dod atom ni yw, beth ydy eich blaenoriaethau chwi? Be ydy'r pethau sydd yn bwysig i chi? A pam ydych chi am bleidleisio ar 6 o Fai? Defnyddiwch adran sylwadau sydd ar gwaelod y YouTube clip yma i ddweud wrthyf pam ydych chi yn pleidleisio.